ni goto kwarigania ase morobiro gwe ensaki umete Sara numete ensaki asokye gerogo isiko nda nyenzaki nanyenzaki mete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe manjo murieri intura gotika maiga imana intuno to kwa vitamin D gete vitamin D morobiro no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuri yao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki wechera buneri ya Kamiti Maximum Prison egitire ige mineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibere twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina gotonyora uchumbe yao asenjira yobotirana baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umturiye imeya Ndizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bubisete amange ayiatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Untita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kuvugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no mayanjiro musaguso mukwani bwiya atebo no moyombosa lakini mondo to basembiri nyasaye ero mutundika kuri cyombe yategere nae goru wali ente bana ndwari tuli kwemanya eri bana nkubwena yani nali kogenda on kero monto asense yigatomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigoto gotarira abaminto bali beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chiamogaso obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera igoro obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamatechiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere lyakonye tutayenda umutima ukontu agoteba ingocho tuli no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere lyabona tiganda koira mpaka asitugwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao chigo chianga nzire chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase gosoka obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene su yamaragoba no mwiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere nijidegeke 15 obachenu ni goboro bwengencho mono asubogima bwao kurenda asagwetanaine nako yachena
buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kibara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokuria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatirana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyokuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kiri to kana to korariri bwaga gatokuria na rira tokonye igori to kiri to korariri ndika kitomenye buya kebocha muna botambe ngo batabinga yanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigereriwa n'ebigori byonsi. Buya mono nainde mwanchu morigereria aso morobiri to bokana Nyasaye se TV channel ya Ndizi TV nande tigande telibageria sengenje okoreteringa le Nyasaye se birebi tigankwane ase birebi sengenje yelingana le Nyasaye se birebi asenga kenge mone na tuanjira se mambi yabono egere nkwane obuye bwa Nyasaye. Ase kitabu kia taiti kukwana igoro yugo sasima wekene ugo sasima wekene marika goteba iga uyo mintora ase kitabu kia Yohana inye ogosoma kwaye 22 na isato gocho chakere 22 egoteba igwa inwe nigo mo gosasima ekimotamanyeti intwe nigo tugosasima ekitomanyete ekiagero gotoleka nigo gokorwa asaba Yahudi kore nesa neche nabono nere ekera basasimi bekene barasasime tata somoika na ekene ekiagera tata nigakoria abantu bunabo bamusasime Nyasaye no moika nabo bakomusasima neba wenete komusasima asomoika na sekene. Yomitone ase mambi yabono na ende tigandi ndetelinganelia se enjera yo wenge imantara areta tigankoro gusaba egero monena nya gotara mona intwe tata Nyasaye asirietalia Yesu na asabiro buya bwaho na bonna bwaho asengencho kwa ngancheire koleta lingana liao na asabiro gusisenia imiamangezo Kristo na sabina kwegena amen. Yomitone ndadiko kwana ase igoro yugo sasima wekene ugo sasima okomo sasima Nyasaye ase kene inga kiyemo ekero marika tabanga Yesu gakona gutara korandi injili agaikaso mucyo yo Musa Maria kreikaso mucyo yo Musa Maria bakaumira no musubati umugongo orenge umutayayi na ekero wamira nanere na liao kuona manganaya igoro yugo sasima yo mintona sema mbiyabona ngindi getiko kwananga uko sasima kero tukuliya se bitabu binde ekero nguri yugo sasima igawo kubwata na mono okorera Nyasaye encherende nga ekero umuntu agusasima no komo korera Nyasaye encherende no komo Yesu gusika encherende no komo Yesu ebako amarika yaga otebanga Yesu agachaga ukwana umusubati oyo akamotebe iguri usasima wekene akamotebe nga inumo usasima abatu muta mamanyeti yo mintona sema mbiyabona ngindi getiko kwana andekero kende abantu basasimira Nyasaye batamumanyeti tokonyara usasima oyo tamumanyeti na ebenga kwabiri ukumusasima igora musasime kokore muchieso osego sori andekero kende asenge njo turamanya chinguru nobuwi oyabwate yo mitone sema mbiyabono yondate otebi usasima wekene ngowocha onyayo monyene turamumanya Nyasaye ngowocha onyayo monyene turatwara umanyi
chinguru Nyasaye bogoreti tigo tokomanya gusitogo sasima Nyasaye asomoikana asekene onye turatwara umanyi oyo Nyasaye nimo ekero Yesa okwana muswati akamotebya nga intuito gosasima oyo tomomanyete asenge nchogotoreka nigo kokurwa kurwa sensemo y'Abayahudi yo mintone ngiri to kwana semambi yabono ngo sasima ekero sasima Nyasaye komo manyete kero sasima Nyasaye koma etamanga naye koma etenga kiya sakorekana ogo sasima kwoni gokorabo wekene asenge ncho Nyasaye ni yago chagatika tigo sasimoko nekero muikoyo soira sigate digo sasimoko egere kwanyoro bone bo Nyasaye kwanyoro chinguru cha Nyasaye yo mintone tato komanya ngo sasima andekero kende ogo saba nugo sasima kuruwe bimwanso byawo sebyewa kuruwe uzuweza daka nugo sasima gotera nuko musasima Nyasaye ebi byonsi nuko musasima Nyasaye yakini yo mintone ndate komanyenga nonye no gosaba ngoro montago sabekera gosasima Nyasaye wetira sogo saba nga nonye no moro byago etaisiko ta konyegeriwa onyuli gotuma ya komenta gotuma mono nasenge nchake mintone ayori gosasima toramanya Nyasaye nakyo yo mintone nerebuya ngonye ndiri kwa manya Nyasaye omanye chinguru Nyasaye bwate ekeora momanya Nyasaye kowe chaka gosasima osasima somoika na sekeno yo mintone osasima somoika nekene keorabe osasima korabe osaba kori me yo moiko mintone kero montago sabakari me yo moiko Nyasaye ekero montago sasima kara sekene kabwate kene imeyaye ekeno yo Yesu Kristo Yesu nera watebanga ncheri nchenja ya kene n'obugima yo mintone kero sasime komo bwate Yesu Kristo ngingi ncho yende watoliwe nelieta lya Yesu Kristo ni gare semo yao yo mintono moiko Nyasaye ni gore ime yao ekero chake o sasima nonyane birecha birase birigo bikonyegeriwa nasenge ncho yaki ekero komo sasima Nyasaye ni yakobera mo n'abantu bari berwe komo sasima Nyasaye ni yagotara n'abantu aberwe komo sasima Nyasaye asomo ikanekene mari kama otebanga tata kurenze saneche Yesa akwano muswati yo musabalia akamote Yesa neche nabono nere ekiraba sasimi bekene para sasimi tata somoika na asekene ekiagira tata ni akori yabantu bunarwo bamusasime Nyasaye no moika nabo bakomusasima neba gwenete komusasima asomoika na sekene yo mitone Nyasaye no moika tiango teyo yo mintone ngaso sasima kwao elio umera namone Nyasaye to sasima Nyasaye ko wate binto nyomba mwao ko wate oborogime yao to sasima Nyasaye monyore to koba na Nyasaye sengenje no moika malika oteba yo mintone negero ko somasi etabukia umuchaka no 35 ochakire Maria ekero musacho kurugwa Yakobo Nyasaye komo kwanira achakiro rogenda ngeiro rogendo asengenje kona kumuwaga chiro monege sasimiro omonenega kwana mona Yakobo akamotebya bono imoka korende akamotebya ukwane n'abantu bao asengenje asimo Joshua inguchimure gonsasima akamotebya akamabya kuba akwana n'abantu baye akabatebya bone byo byayikire tokogenda kumusasima Nyasaye akabatebya bono Russia abolia ebintu byose mubwate birema minche no gusasima bwabuli ebinyasaye byose mubwate egeto nyale gosoa asige sasimiro kyo monene yo mintone kira abantu bali baboletie bakarushye bisasimiro babwate bakarushye pangiri babwate ebintu babegete binyasaye bakabibeka kanda bagasoa so gusasima Nyasaye omonene Nyasaye kabolekanira yo mintone nyote yasemami yabono ngande kiro kende kwa muri Nyasaye obo tukono mwazo kwa muri turamonyora Nyasaye ni gatagete buyatanane korwa sebi Nyasaye na tagete buyatanane korwa sebi ntobigo gotanga egeto musasima so mwekanekene na tagete buyatane korwa sebi be elina lyo musasima Nyasaye aso mwekanekene yo mintono mungina umugaka kwabere wogo tugosaba matuka mange andekero keno ne meke menge toliko yenyara na sengencho yaki
nasengencho yebisasi mirandega okende birasenga yao asengencho yaki yemikandega okende otunyana omitone tiango tiyasema mbia bono nga Nyasaye nari getugo sasi mokuya igari etiamarikate banga abanta bago sasi masomo ikanekene Nyasaye nigako baliya nakiyarenge mambia bono tebenga Nyasaye ekiro kuna kuliya abantu barago sasi masomo ikanekene na injeti amboyo mobo nakiyarenge omosheke byokuwa nasema mbia bono otebenga Nyasaye na injeti amboyo mobo oyorago sasi masomo ikanekene kama na gotebanga abuna bunya sako ligia asengenchere no moika yo mintone tiango tebye ngana bekonyare kana kwarangeirie na bekonyara kwa gonyare kana kwa ule sadaka yao kuna bekonyara kana wateria matera mange andeke ke turarobone bonya sae ebye chabinde mbire bitakeire number 1 yobe asomoika ene liuranyare kobibwa na kyamarika tebyo mintone ngumu sacho Yakobo akabateba byatanane kurwase binyasa akabatebe byatane kurwase binyasaye akabatebe berusana kurwase binyasaye binde oyo mintone Nyasaye nigaro munyandamwamu ekerago sanga ogotogi kwaya mona monya bantu ekirara sanga ogotogi kwaye amone bine birecha ekirasa sanga ogotogi kwaye oranyo ogotogi kwaye kwa buburukania mona amangana yense ya Nyasaye garo munyandamwamu ere no munya ibero tatagetiko burukani wabona bwaye mburi gochanganywa Nyasaye nigatageta abasasimi bekene abasasimi baramusasimi Nyasaye asomoika na sekene yo mitone kindi geto kwa nasema mbia bono ngilinga Nyasaye nigatagete abantu bakomusasima ere nigarabe ne libero linene ekero murasango bone namonere egarabe ne libero lineno ekero andegero kende ore imoka o imokererie obwate binyasa na okumusasima yaya tatageti go Nyasaye tali gusanga bonene atana gusanga bonene onde yo mitone mone no ntomira semambi yabono ngotebye ngayaya oyo nigakoro kwa Yesu Kristo oyo nigakoro kwa Nyasaye nigabwato ko bwokonene yakori gyo sasimwa asomo ikana sekene yo mitone kautulira sekitabu kia okomanoka okunganya konganya 23 konganya 23 osoma kwa 25 Mariko niga otebaiga momokore omonene Nyasaye ino na inche nisese ni endagira ya ino na macha ino nindusha maroira semore asense ya ino mokungu onde tali obolito bwaye urawe wose onde takoba omugomba nimba obogima botambe nintanganie okwoboya kwane bosho bwao woichanie na gotantania abantu bonsi abo murabe mokomera na barabwo ninkore ababisa bawo bonsi baunjoke batame kurwasore nintome byaramba birase na goseria abaifi n'abakanani n'abaiti korwase kanani bosi bwao yo mitone esemo yo gusasima ekerore rukumusasima Nyasaye oyo no monene Nyasaye kwa na mona Abaisiraeli nasenge nchanye kerore rusasima Nyasaye ekerore rukomokorera Nyasaye ekerore ruebwatanie asensemo yo moika komoria Nyasaye kamana kwa na Abaisiraeli yako batebya iga inganche nimba sesenie ndagire ya ino ni sesenie amache mokonywa yo mintone twabere tokonywa amache ne chindagira andege kene cherete amaruira setore andege kene cherete amangana mange bona abantu nigo tokweboria kaya maruira ya rure asengencho yake omonena gakwana abantaba akabatebya ngakamuransa sime kamurangorere nimba sesenie chindagira cheino sesenie amache morabe mokonywa na nonya na boigo nona abakungu baino ninyare ko basesenia amarikate baiganga narushe nindusha marwaire asemore asense ya ino mokungu onde tali obolito bwaye borawe gose onde takoba omugomba nimbae obotambe yo mintone
abantu twabeire abagumba, bantu twabeire andekero kende amalita itagure, abantu labe kunyalekana nonyine byasara okora, nonyine oboncho lyokora, nonyine kibeso okora konyora tijiyo konya inesema imoyo bolito bokugwa mu mitone abasungu batanga miscarriage. Iyengecho ya inga sengecho ya nugu tamusa simanya sai asengecho mwanya bantu wangire kumosa simanya sai one bintu byose tokora tibiko genderera na sengecho yaki tuangire komokorera mwana nyasai omitone nyasa kwa na Israeli akabatebya manganaya nga narusie amalikata banga narusie ogotasarara narusyo go tasarara usobogomba asomona moswati narusyo bogomba andekera ko no gonyore bintu bitari kogenderera andekera ko kwanyora bintu kwanyora bikogwa wachake gyaera na senge njagi yogo tamusasi manyasai yo mintona malika indra otebanga yamatabanga asense ino mukungone tali oborito bwaye boragwe gose onde takoba omugomba nimba obogima obotambe nintangane kwebwa okwobo ntangane okwobo yakwane bosyo bwawo wichania na gotantania abantu bonsabo murabe mukomera na barabwo ninkole ababisabo bisa ba bonsi baonchuke batame kurwasore yomintone engakiura musasi menya sai engakiura mokorere nyasaye asomo ikanase kene engakiura muriyo monene nyasaye asomo ikanase kene amarika gotebanga nyasaye nabe kogosesenia engencho ya enga ogosesenia ngole wocha wetra suko musasi manyasaye ogosesenia ngole wocha wetra suko saba osina ngole wocha wetra suko rwebyewo byao osina ngole gorache wetra senseme komotera nyasaye asingencho nonyina mariko kera mange asigire bibilia amariko ekero nyasaye kurwana mo nababisaba ba Israeli kabare gote nande nare abanyasare ko batebenga yenda mu wikaria muimukia maoko igoro muchake gonsasima abantu bakaimoka rozometabu yo wamangana ibiro ya kabere ali 200 gotirimboka iyako batebenga genda mu koimoka mu wikasaria imukia maoko munyale gonterera na gwetira sogoteroko abaisiraeli bakanyorogo bwa asingenjo yaki ogotera nenjere mu kumusasi manyasai ogotera nenjere mu kumusasi manyasai kolende asogotero ko ine yo mitone ora somoika yogotera kora somoigo sina somobere asengenjo ekora tere kora somoika marikate bringa omonene nago sisenie ngana sisenie ndagera nasizenia macho konywa nasizenia bakungu abaraba sense yo nganonyino bolito bwabo tibokonyara kowa nganonya naona ba neba bamenyira semo ni mama be neba bamenyira sobo kongu neba bamenyira sokwira na maega tibakwira na maega ngana baye gubo mubotambe asenge chake mitone ngaberwe kumusasi manyasaye asomo ikana sekene yo mitone ukumusasi manyasaye na kiyarenge buya oswa sense mu yokumusasi manyasaye na kiyarenge buya oswa sense mu yokumusasi manyasaye na kiyarenge buyo muno mone nakwanire ngabantabuna bwakoligya nyasaye ni yakoligya basasimi nabekonyalekana yena abange abantu nabange turasense nabekonyalekana abateri nabange nabekonyalekana abasabi nabange nabekonyalekana abantu bakorwe bimwanso byabo kizadaga cyabo ukiyosomone nyasaye nabange lakini nayo mitone nakya ibwero birtia sewa kwa na somone nyasaye ine marikaya gatebirenga ekero asasimi nyasaye kolero umusasi masomo ikanekene nyasaye orireira marikatebirenga orireira nago sesenie nasesenie abantu bao nasizini bintu byao nasizini megondo yao nasizino na macho konywa marikama otebanga natanga nebosi bwao natume chinguru chinene chitanga nebosi bwao bisabao nabo yabo bisabao ine nabekonyalekana babisabao andekero kinabo bawetana ine nabekonyalekana nabo bisabao andekero kene mechando ikwabire nero marikatebire ngwetira sokumusasi manyasaye nao boye narutoko boya oshubo bari bari mamicha naye yegendo kete nyasaye atarabeko koboya asaba bisabao ngiringa turachora kumusasi manyasaye asomo ikana sekene yo mitone ke
keura musasime nyasaye asumo ikana sekene marika tebanga ere nyasaye natome byarambe na bingwani abantabwo bingwani chiseje jirawo oyo mintone no tete nyasato mebyarambe maminche nabantu bali maminche nawe naye no tete nyasato mebyarambe maminche na sali obwento kobera andekero kenda sinale kwale kobera semeremo yao muntu nane andekero kende obekira senge nchiyo naye kwale kobera saya malika otebanga kero nyasaye akulira abaisiraeli abaira akabateya abaifi nabo no balenge abantu mbalo bisa kubyarenge bitano ebibyarenge aselire bagali abaisiraeli monena agachika agatebanga komoro ansasime nyasaye nakoroseliribaga tiango teyo mintone no nyakwarigiri miremandegero kende yakobolire osasima nyasaso moikana sekene ebintombire birayoke chinjanje chirayoke yo mintone chinjanje chirayoke asenge nyasaye niganje tego sasimwa nyasaye nigatageta abasasimi bekene abasasimi mbo moikana kene yo mintone asegetabu kenda se getabu kya Isaya soma Isaya getabu kya Isaya 29 gosoma kwaye 13 akiamalika oteba ine nakiura kromusa sime nyasaye men malika oteba iga amonene ni yagoteba iga Isaya 29:13 abantu aba niyo bakongikange asokwana nemenwa yabo nagunsika nebikoba byabo kore ne chingoro cyabo nigo kirare korwa sende na okonyirwa kwabo nigo kore amachika mwanya abantu barokeretie yomintone ine engoro nyasata gete nereriye marika otebanga abantabwo nyasaye ni akwanire iga mone nyasaye akwanire iga ngabantabu nigo bakongikange nebikoba byabo abantaba nigo bakongikange mwange nebikoba byabo bantombale bagosasima nyasase bikoba bantombale bakora ingamba tolegeti lakini badatolegeti bantombale bagotera lakini barabasalia bantombale bakora lakini barabasalia monene ni gagoteba iga ngarora bantabwo nigo bagocha nebikoba nigo sasima ngoro omuntu agosasima nyasaye nebikoba nyasaye gatege togo sasima tosoma kitabu kya Saburi 51 osoma kwa 17 ya tabangege kwansokyo monne gyancheire ne nkole bunegete amono moyo bwekanyete ngebi nyasaye tako bichaya yo mitone yekero wocha busuwa nyasaye kerota togo sasima kwao kobwata na mono moiko nyasaye number 1 no wachene ngoro ekero wachenire ngoro yao yo mitone onyale otwara omoika mokanyeku ncho yanga goikabwekeye kewocha zozwa nyasaye muri kyoma otabanga abantu abuni ngo bagocha sende bantu bachira se nyasaye abantu ngo bakoena no semi nyuma ya nyasaye bagoswa semereme bagoswa namangana andekero kene bikoba bakomotingo monone ntugwanjetera kiri batamwanjeti emamalika tabanga ekwende yabo ogosasima kwabo ni okobwatiranirya mwana machika mwanya bantu yo mitone ine ayasore ni ogosasima nyasaye kobwatiraniri na machika mwanya bantu tia nyasaye osasime nyasaye asomoika na ke osasime nyasaye ekora sibye ngoro yao omosasime nyasaye no morasime chando na soboko ngwao pia muno mitone sasima nyasaye asemoika na sekene sibya ngoro yao moiri nyasaye ina nyasaye alanyala korama ya pia muno ndembya muna sengencho yelingane elio asamalia tangolo kwa Apostle Edwin sekretari ya the Semana Pentecostal International Faith Ministry kutoka tale lige naiga kisi pia muno tia mwana nyasaye senye tiango ingire libagiriko kwa namba yesimi andekero kene na buraka tunyala usabamo naye asili italia Yesu namba yana nigere 07 28 74 77 93 tiansabe asengencho yebirebi senjo monno kwana mo 93 tatanya sai asili italia Yesu wakwani na mo 93 nya sai ngekero turago sasima sumu ikane kene ayenya sai noto weni
ayo moneno one no siseni chindagira cheito no siseni amaje to konywa no tokorera mang'ana manene Nyasaye to gotia eme mama gimaito anyale komenya sogoteswa biya muna singi chebire bina mambi yabono na sabira sinjo motegereria omonenga to kwebwatania so gusasima ebe no gotera ebe no gukurure binwanso ebe Nyasaye bw'imiganda no gukurwera kizadaga cheito ebe no gukurwera omone bw'imiganda ogusaba waito ebe no gusora twalete asore mwana witu turwanirire pia muna singi mambi yabono pia muna singi motegereri oyo pia muna singi murigereri oyo musisiri nere agosoka oba monere tubwaterere na utokora mangana maya pia muna singi bya bwa na mangana mane wa kolire twagusasima singi nyanya saule moyo imya manga Yesu Kristo tuasabire na kwegena pia muna nembia muno yo mitone Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene negokurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwogo tonyora asorogo nkorbogusi neji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi.
Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Lituko ya Jumatatu chitariki ni 14 mwezi wa 3 mwaka wa 2022 muroberio nensakia ne station Ndizi TV ni oturiri baga liabana gukwaria na sumuroberio obona mambia lituko ya Jumatatu nyaro kwa mwana ntukuruboni yo kakinsi to chabona mambia mbia mano asogochora kunyirigereria Ndizi TV na andekero kwa bokire buye mambia yiga irinde onyaro gukobwati muroberio bwe ensakia to kwaria ne asenjira ya bene kyara gwachorire nayo guturigereria gosekoba mwana ntukuruboni ga yonyona nabo kwanda gutobwati asensemerio mtandao Facebook kutonyora Ndizi TV News wega sensemere ya YouTube na bogo tobwati Ndizi TV News na bogo to tweet @Ndizi TV News na kerengeli kyao ni gutokya kirenza kireta kakwetera ase nambe yira siskini ya ura boto tenga kwabo kirenga kwa roberiri tukuliao anana litukulia rero na liaba abana aboroko wali ba klasi 12 bago chaka matemo abo bene mbaya chagete korwe ikiri lakini bone miremo eliende amadenti ngukabisa ndero bako chaka bene guchakira chinsa ibire chabona mambia ekero muwasiri bomangana yisem professor Chumago hanyarte kagote abuna abana ni gobe ariganeti mono na ndaga kura gosakaru kurege tindi ochi asonde bwenzi oli otagete gotwara oboibeli osotagete kungeneria samatema yo ate abuna yaya mbago jugwanja bune ministry bago jugwanja bukorekanu osebosali buno bukohene kiwase amatemu go chakale bena asiri tukurero asaboro kiwa kwetani chiri 830,000 bago jugokora amatemu abo lituko liarero osebago ikaransa amatemu ayo yona ntogane karengel kyao oli okuganiria maya sukuru gili okuganiria maya kyara amatemu nagendrete gosemorokia morokiwa ki oli okuganiria maya
edinde bagora matemu abasinjira edendo ngotwereri bageri ya bene gukwalyonia asomurubiri gwensake kuruboniga goika jinsi satu chama myonana litukulere tutwa kwanda mangana siasa na magendero ime na isko ya gusi asense melia studio John Kibati nerore producer ito yo kwenda kimina chivija na mali uja wikere asinjira ere endonge kuna botambere teriane Brighton Makoli na injili talia nensara nyarange ontita mwanchu muligereria Jumatatu ya bono mambingi ya kigima nyasatu anjire kuri weekend ya lingi ntambe nandi twikire bono mambia egereto chake tukorosere litukulia oli Jumatatu maete Jumatatu nigoliko bali tukuliwate merobili menge asaba Kenya asaba gusi igo twagusabira mayekera kwa lichakire lichake bya kurinde tibweba kubwatia omorobili bwenza kya oyogo chakire chinse chiga goika chinse isato cha mambia na mange akoregete kurwase weekend ya lingi ntambe mangana siasa mangana yoba cheno mangana yobolendi mangana mange alitogochi gukora gotebya turachiko gotogeria asubwenge ekaroto wikase chinsa cha magazeti elitukolia lero kurende wakire bya andonsi asoberete nyasaye numya otwancheire kero kendo nyoko igwete bobe asomo birogo nigotoko gosabera maya na bali bonsi bara abarweire nigotoko babeka samaboko anyasaye bono mambia ngana barabo abarore kanere egere anyare kuba chinguru banyare kuirana asamagimabo abotambe litukolia lero buno yo mintate bo mwanchu muligeria twasabeire abaroki wabaitu bakirasi 12 alionsi banyare ko bakora asemia kene bono nkogesa baguche bono gusimika baguche banyare ko bagusimika korwa asemia kene babeira seskuru tigatubasabira mayanga kibakoli kalite muliriri go chakalitskolia lero nyasaba igora maonka ba evision andaba inyoli kiregento igabaroki wabonsi ba 12 Kenya ngima anene mono chiskuru cheto chorgongorwa gusi twabasabira maya imambe abono korwa Ndizi TV tokubaganiria nga munyariko bamugweta matemu ali mwanyariko bamogosomera igo mwanchu muligere twakwareganirie mambe abono amashabiki ito mwensi pi asorongorwa gusi twabareganirie bono mambia bali muri siko yense ya Kenya yani team diaspora togoteba mbiye mono na nde karibu igana lito chage tumurubiri bwenzakia ndoli na manga sebono kolinde twakwareganirie asoma yobo gwanchanga tuchake umurubiri bwenzakia yoko gochera kira litukolia Jumatatu wika ijuma mbia mono majumodia sekaro tokora ndali ya sense meri okurasio meri mbara bali baso irime yensa kiara kurukuna matuli ondie kikurubo machoge burabu constituency yagote aitongo bogisangio seito no agote abuna nigo akaniri gisukuru echiamaya eberege secondary mokubo secondary kenyenya secondary nyakorere secondary maganje secondary keberesi agote abuna obasabira maya abchikandidate chonsi aborokiwa bali bagikaransa matemu abasukuru echonsi niga basabira maya nagoteana nyasaye tigababwatisi asamatemu abo yaba bagochaka itko lero eliki osoro engineer korwa keumburi taro nikondani na omurugyo yamunika kwambuka na jena kubuli abanka ibari gosibabo Jared kagaka abeli Peter Moindike kanana James Nyandege Kelly Esther Lilian Kelly na bosiboli motulima tulio ndieki amo no mochukuru onyamisa abu nigakobona tigababo kebonzi atari kweba dadi wa dadi n'abantu bonzi bakeumbuko rulitaro atana tigababoke basoime yomurubulyo wa enzakia bona mambira kurukuna kale ni muchama abatayabuna abana bonzi beskuru ya gakero SDS secondary school niga basabira maya abatayabuna tiga babe amo ababakore amatemu asinginjo erengia nyasanandinga kwa sabira nyasaye ababwatsi damakrin barongo nera abatayana tuko bamoja koru asi county ya Kisii abatayano alime yomurubiri bwensa kiambaka omweri Evanis anyona kurujinse mo chirijia matutu abatayanero soire ase omurubiri bwensa umwalimu Eliki Mandere kurumatutu PG secondary school nera abatayabuna osoire me yomurubiri nanda kukorandi aboroko bonsi be school ya matutu PG secondary school amaya karobago karansa amatemu abo abungati yabari batumirije SMS cyapo gwetera sense mail ya Facebook
buya kigima nabali nabarabo bagendrete gutubwati asichinga kechiga gwetera sensamo ya Facebook Ndizi TV News akolika agoteba watching from Bumachoge burabu oyuma tulio ndie ki agoteba itongo bugesangyo seito agoteba noareme. Asante sana Kennedy Gisemba eyonti mwapana kosa kuwakilisha koro chinsemo cha maiko kwani abali bonsi pibagendrete go support na gusira umurobelyo bwensa kia agoteba good morning, wishing all Form 4 candidates good luck in their exams. Ekero Hezbon Nyamete nera kulikanga chinga kichingia all Form 4s ekero wikaransa asa amatemwabo kerongo mnyoka wetira senchira ya WhatsApp akulika agoteba nere Divina Mora koro chinsemo cha Nyamarambe agoteba bana baito bonsi piba wikaransa matemwa Form 4 anene mono abana abamura koro ase skuru ya Kisi asomwana ne ale okorwa Collins Obara ka Kimosabere na sabira boroki wa bonsi banyale ko inyora kelibalenge soma. Evelyn Bikoro kura chinsemo cha Nairobi Mountain View agoteba no arime yomorobelyo agoteba abana bonsi pi bakirasi 12 tuabasabire amaya na Nyasaye anyare ko baga kubakonya. Samson Oroswa kura chinsemo Chogembo agoteba aboroki wa Form 4 bakonyengo soma bale bonotiga bakora matemwabo asenchera yobororo tuabaganire amayabu na intwe abaiboli agoteba kwani monginone Rose Nyabuga mamo minto Jane Barongo oyore umoroire na andika moranche kanyakomwa amasabo Ndizi TV ni kiboko yao oyon Samson Oroswa na Maria Ogao kora chinsemo cha Maroba agoteba bukire no alime yomorobelyo bwensa kia echungati yechi SMS wetera sensemo ya WhatsApp nsemo ya Facebook. Nara kurukuna Peter Makoli mokogoti kurua Bumairura Gesoni ateana asante sana Ndizi TV na kaniri abana ba Kisi High School amaya best wishes na mwana oye osimai san Anthony Migisi ase skuru eyo impita Makoli mokogoti kurua chinsemo jiricha Bumairura Gesoni ateabuna aborko bonsi ba Kisi High School obasabira maya boigono mwana oye mumurora ase skuru eyo kurukuna Anthony Mix na into kurua somurubiri wensa ketukania borkuwa bonsi bari bakora matemwa bo litukuri rero tukubasabira maya nande batwala fingia nibanyara bakurika matemwa rubuya ase omwako yo onyeru na matemwa inigare ayo mwako bajirubere ne 20 noyomo korengana COVID-19 ya turonde bintu bona matemwa ya nayo mwako bajirubere ne 20 noyomo naragokoru ase omwako yo iga teture ne ujase studio akego tokwerena tumaye kubaira wikasa magaseti igotosuka endera gutumeka rengeri kyao mwanjumurireria